daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tere. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 390, see tähendab, et 10 episoodi veel ja on suur ümmargune 400. Ja siis 20 episoodi veel ja on 420. Kas teeme ennustuse, kas selleks ajaks on Eestis kanep legaliseeritud? Ei. See saade tuleb tunduvalt rutem, kui sa arvad. Aga päris lahe oleks, kui sellel hetkel nii muuseas legaliseeritakse kanep, siis me saame esimest korda avalikult nagu podcastis sõitsetada. See oleks räägit lahe. Unistada ei võib. Manifesteerin seda. See on tõesti väga... väga jätkusuutlik ja kasulik tegevus, mida teha. Mõelda sellest, et Eestis asju legaliseeritakse või... Ja manifesteerimine. nagu see, et paljas porgand manifesteeris endale... Palun. Pikemad ripsmed, paksemad kulmud ja uue näo. Jah, jah. Ma kusjuures mõtlesin selle peale, see millegi pärast tekitas mul paralleele Vene propagandaga. Eks siis, et ses mõttes, et kui sa korrutad endale midagi nii palju, siis sa hakkad seda jäägitult uskuma ja siis selleks hetkeks mitte midagi muud enam nii kui nii ei eksisteeri. Eks siis põhimõtteliselt ta ise kujutab asju, mida päriselt ei eksisteeri, eks siis ta on nagu oma enda propaganda offer. Jah. Just. Mõtle, kunagi oli palju porgandi pilt kontori seina peal. Jah. Ja mitte korral sa ei mainitud teda. Enam ei paneks, jah, vist väga. Teda seina peale. Ei, see taga. Igatahes 400 on see episood, mis on tulemas. Andril oli juba suur tuhin hakata korraldama suure joonelist salvestust. Aga teie võite ka kommentaaridesse jätta näiteks soovitusi, mida tahaksite näha 400. Episoodis, mida me võiksime teha. Kas ma võin ühe hea mõtte anda? Nii. YouTube kanal tuleks kinni panna. Ja. Me selle kommentaari jõuame alle. Aga kus juures ma arvan, et see minu korraldus tuhinis tunnes sellest, et mängutöö sai läbi ja siis mul nagu kuidagi mingi ei osand enam endaga hakkama saada, siis ma tassin kähku midagi peale hakata korraldama. Ja. Soe on sees. Ja. Siin eelmine nädal ei olnud räägi enda mängutöö mullid. Jaga anekdoote. Jagan anekdoote või? Ses mõttes, et mu elukaas on ütles mulle, et võibolla ma jagan liiga palju. Et kas ma peaks igale pool avalikult rääkima, kuidas seal telgitagustes kõik põles või? No see on sinu enda valik. Ei, ma ütlen, et tehniliselt kõige keerukam mängutöö eales ja ma arvan, et me saime selle kõige, seda kõik arvesse võttes kõige paremini üritusega hakkama. Ja see, et seal neljaterased SSD-d lõhki läksid ja faile läks kaduma ja bänd esines elus esimest korda kinosaalis saamata aru, et kino helitehnika on teistmoodi ja kõik mingid siuksed elementaarsed asjad, minu eilne Apolloga kokkusaamine oli see, et ja Andri, me muidu jääme üritusega väga rahul, aga tead see wrestling, seda sa oleks võinud ette öelda. Et siukest asja tehakse. Mis neile siis ei meeldinud? No, lihtsalt, et nagu nad hakkasid kartma ja siis ma ütlesin selle peale, et noh, et aga siis te ju saitegi selle täis kokemuse kätte, et te piditegi ju arvama, et midagi juhtub ja midagi läheb katki. Et see oli nagu osa sellest kokemusest. Ja, aga ei, sees mõttes, et ma jäin väga-väga rahule ja mina tavaliselt oma rahule jäämist mõõdan sellega, mis hetkest alates ma hakkan järgmise mängutöö peale mõtlema. Ja kuna me eile põhimõtteliselt panime järgmise aasta sügises ja kuupäeva paika, siis võib öelda, et ma jäin väga rahule. Ma mõtlesin, et sa jääd rahule siis, kui loed kokku kõik kogu seda metsikut rahasummat, mille nimel sa seda üritust korraldad kogu aeg. Ja ma arvan, et Eesti edukaim streamer Isto teab midagi, mida ma ei tea, või tal on otsa kontakt mu raamatupidajaga või tal on äkki mingi teine raamatupidajaga mul on, sest et nagu ma ei saa aru. Ma ei saa siirata aru. Mis see Isto ütles?
Isto olevat öelnud, et mängutööd ja Lõunakeskuse e-spordi päeva korraldatakse valesti sellepärast, et nende mõlema ürituse peamine eesmärk on teenida räigelt palju raha. Ma näen, et sa juba elad villas ja suitsetad sigarette ja supled rahas lihtsalt. Fun fact all on, see on tegelikult green screen meie seljadega. Sinna võiks see mingisuguse fotomanipulatsiooni küll panna. Selle, jah, hästi. Mingi tõmbleva sigareti. Ei, see, mis see Breaking Badi see kaader on, kus on mõlemad, vaata, see raha peale kukkuvad. See must on nahalisele, nagu ma teenin oma näotsa. Ma kujutan ette, et Andri läheb kodus, tahab mulli vanni teha, siis ütleb, et kallis, kas ma dollareid ka mulli vanni viskan, siis läheb supleb seal sees. Jah, dollar on praegu kallim kui euro. Aga tulles tagasi mängutöö juurde, siis jaa, programm oli kindlasti väga välja kutsuv ja ma loodan, et teie jäite ka üritusega rahule. Siis ma tegelikult teie kommentaar otsa ei olegi kuulnud. No aga siis tuleb kuulata eelmist saadet. Okay. Siis tuleb eelmist saadet. Kiitsime. Teeme. Ühe sõnaga, liigume siis sujuvalt jooksvalt kommentaaride peale, see esimene vist oligi, kus kohas see pärines? YouTubeist pärines, mingisuguse podcasti, täkki vist oligi viimase podcasti alt. Vist ma ei tea, kas ma leidsin viimaselt või mitte. Kus juures aga sellega vist oli niimoodi, et kas ta sai nii palju downvote, et ta põhimõtteliselt sa pididki nagu eraldi otsima. Peideti ära või? Okei, võibolla. Iga tähes kuskil YouTubeis kasutaja Blame kirjutas, pange kanal kinni. See kanal on üks suur pettumus. Kellel ikka seda prahti aega vaadata on? Kus juures sattusin selle inimesega dialoogi, seal samas kommentaariumi all. Ja seal nagu... Andri, sa ei tea, seda ei tehta. Sa ei hakka interneti trollidega vaidlema. Ma ei hakkanudki vaidlema. Sa söödad need Ma ei hakkanud vaidlema, aga seal tekis nagu suke, et... sa ei interakteeru nendega. Ma vist ütlesin ala midagi sukest, et mulle väga meeldivad sinu videod ja siis ta aga mind ei huvita, mida keegi arvab või mingi siis juks asja ütles sinna vastu ja see nagu mingi ok. Ja, aga meid peab huvitama, mida tema arvab. Ja. Just. Kallis play me eelmist episoodi on vaadatud praegusel hetkel 736 korda. Või vähemalt klikitud. Või vähemalt klikitud, jah. On siin ühe 9 comments, okei, okay, never mind. Okei, okay, kuskil te olete siin. Ja siin samas oot, ongi see. Ja siis ta näitsa mulle seda korraks, seda viimast arutelu. Ei mäletad, keegi oleks küsinud. ja siis, et kui komplimenti oleks veel küsinud, oleks kõige lahetama, siis ei huvita, mida keegi teha tahab. Ja, täpselt. Ei huvita, mida keegi teha tahab, aga kui meie tahame teha saadet, siis huvitab. Pääsõnaga. Funny. Aga liigume päris kommentaaride juurde. Rasta Gaming eelmise episoodi algirjutas YouTubeis. Ilmselt GTA 6 ei tee revolutsiooni, aga Rockstar Games üldiselt hoiab mänge ajaga kaasas. Graafiline viimistlus on viimane asi, mis tehakse, nii et pettuma ei pea. Nõustun GTA kui Sandri osas, see hakkab vananema tõesti. Tegelikult graafilist uuendust tehakse kogu aeg paraleelselt, ehk siis, et sul ju, kui sul nii suurt mängu tehakse, siis sul ongi nagu need erinevad osakonnad, iga üks osakond tegeleb oma asjaga ja siis põhimõtteliselt mingisugune paar kuud enne seda, kui mäng välja tuleb tegelikuses, panustatakse ainult sellele, et kõik need erinevad aspektid pannakse siis oma vahel koos tööle. Ehk siis, et põhimõtteliselt ongi kuni mingisugune 3 kuud enne suure mängu ilmumis, kõik ongi katki ja kõik näebki kole välja, sest et nagu... Ja mõnikord ka peale ilmumist, nagu Cyberpunk ja siuksed. Mehaanika ja visuaal või need 3D mudeleid ja need graafilised pooled, et need nagu ei olegi mängu algprotsessis korraga koos töötamas. Ja. Smells Like Racing kirjutas, GTA 4 ei olnud ju katki. Games for Windows Live Launcher oli ja on katki. GTA 4 füüsikamootor oli ainult natuke toores, sest tegelane liialt ragdoll. GTA 4 sisaldas rohkem sellist Red Dead Redemption 2 hobuse munade sarnast detailsust AI loogika poole peal, loodetavasti ka GTA 6. Ja siis vist kuskil lisati veel mingi videoga, kus näidati jep, Smells Like Racing lisas ühe videoga, kus näidati võrdlust, mida GTA 4 tegi paremini kui GTA 5 näiteks. See oli kõik seal... need autoreffide puruksminekud ja kuidas see oli
väga, väga äge oli see. Ei olnud isegi meeles, et see nii detailne oli. Jah. Yeah. Seal oli mingit see, see konkreetne video oli veid selline nitpikim kui osad asjad. Et tegelikult GTA 4 on tunduvalt rohkem teissuguseid detaile, mis natukene paremini isile, isile nagu paistavad. Aga minu versioon GTA 4 oli küll katki, millegi pärast tegelane sõitis ringi nagu toks purjus kogu aeg. Äkki ta oligi? Ta ei saanud naljast aru. Ah, see oli see, see esialgne crack oli see. Jah, crack cocaine või? Crack cocaine, aga GTA 4 see autofüüsik oli küll kohutav. Nagu sellise... sellise... Meid sujuv oli see. See ei ole nagu isegi otseselt halb nagu üleüldises mõistes, aga GTA kontekstis on see küll halb, sellepärast, et see on... See on ikkagi teissuguse suunitlusega mäng natuke nagu. Eriti see, et kõik autod olid nagu tankid. Ja, ja kõik olid nagu siuksed hästi rasked ja nagu oleks nagu iga auto sisaldaks suures koguses vedelike, mis kogu aeg loksub ühes seinas teise. Vot siis. Ning Discordis Donisium ütles, et Edge Runnersi kohta muidu kirjutatakse, et subtiitrid ei kõlba kuhugi. Ma olen ka kuulnud seda selle Cyberpunki anime kohta, sellepärast ma panin kohe eos soomekeelsed subtiitrid alla. Oota, ingliskeelsed supakad siis? Ingliskeelsed supakad panevad veits villast ja väidetavalt. Aha. No võt siis. Ja. Ma ei ole veel vaatanud seda. Ma vaatasin esimest episoodi, ma võin sellest pärast rääkida. Igatahes, Andri, siin te ei olnud eelmine kord. Mida sina GTA 6 lekkest arvad? Mind tausalt öeldes tervik pildina ei huvita see, just sellepärast, et kuna mängu ilmumiseni on veel nii palju aega, siis see, mis vahet ole, mis aja hetkel need salvestused tehtud on, et siis on teada, et see ju ei demonstreeri kuidagi seda lõpp-produkti. Ja ma ausalt, ma lugesin neid asju, ma natuke vaatasin neid, aga tegelikult ega ma väga ei süvenenud sellepärast, et... Mina tean, et ma GTA 6 mängin nii kui nii, sest mulle GTA 5 nii väga meeldis. Ja mul on lihtsalt arendajates kahju, et nad peavad tegelema selliste 17 aastaste tekitatud probleemidega. Nii on, jah. Umbes sarnase järelduseni jõudsime meie ka, aga mis siis, eks teised inimesed tegid pealkirjast muid järeldusi. Anyhow, need olid kommentaarid sel nädalal podcast at level1.ee, Facebook, Twitter, YouTube, Discord, kõik need toredad kanalid, kus võite meid leida, postimehe kommentaarium ka, kui on sisukamad kommentaarid kui keelenatslus. Aga räägime videomängudest. Kõige uuem, värskem, kõige olulisem meie kõige lemmik mäng FIFA 23, Andri. Kas tahad ennast selgitada? Kas ma tahan ennast selgitada? Jaa, mul on väga konkreetne põhjus, selleks põhjuseks on mu töö. Ehk siis Euroniks FIFA 23 Eesti meistrivõistlused e-jalgpallis hakkavad nüüd oktoobrikuus pihta. Oktoobri lõpuks me valime välja 4 Eesti parimat FIFA mängijat ja esmakordselt me saame seda teha siis platformide üleselt. Ehk siis panna PC, Xbox Series X, /S, ja PlayStation 5 mängid oma vahel vastamisi ja see on ka see põhjus, miks ma tegelikuses nüüd paar päeva olen FIFA't mänginud või tähendab selle FIFA nagu erinevate versioonidega tegelenud ja ma ka eelmisel nädala mängisin korraks FIFA 22 arvuti peale ja ta nägi kohutavalt halb seal välja, sest seal vaata seda Hypermotionit, mis uue polikonna konsoolide peale oli PC peale ei olnud ja nüüd FIFA 23 tõiga siis selle sama asja PC peale ja siga hea näeb välja. Nagu päriselt jõhkralt jääneb välja. Aga mis on nali kogu selle ristvõrkmängu puhul, mis on nagu paperi peal jõhkralt uus, on see, et ta tegelikult on nagu nii... Katki? Ma ei saa öelda katki selle kohta. Halb. Ta nõuab mängijatel täiesti teispidist mõtlemist. Näiteks see sama, et sul on PlayStationi mängija. Ja PlayStationi mängija arvab, on harjunud, et kõik tema online mängud toimuvad läbi tema PlayStation Networki nime. Aga tegelikult seal on EA Social ID
ja sa mängu mängides seda ei näe, vaid et sul on see kuhugi mingisuguse mängu siseste network seadet all ära peidetud, kus sa siis leiad selle ülesse. Eks siis Aala näiteks sa kunagi mingisugune 4 aastat tagasi ühendasid oma EA accountiga ära selle ja sa kui mäletad, mis sa kasutaja nimi seal oli. Ja see tekitab eos nii palju probleeme, sest et praegu see seisuga kogu online otsing toimub selle EA social accounti järgi, mis siiski tähendab seda, et tüübid ütlevad su PlayStation Networki nime, aga selle järgi sa leia mitte midagi. EA on öelnud, et mingi, et ta peaks nagu erinevate asjade järgi tööle hakkama, aga see on EA, ma ei usu seda. Ristvõrk mängimine töötab täna. Töötab täpselt nii palju, kui neil serverid vastu peavad. Suure tõenäosusega, kuna mäng tuleb ametlikult välja nüüd 30. september, siis esimene nädalavahetus on kindlasti täielik kaos. Aga tänasel päeval oli niimoodi, et meile tegime Henri William Heinalaga, kes on üks Eesti parimad FIFA mängijad, tegime mängu. Mina mängisin arvuti peal, tema mängis PlayStation 5 peal, temal mäng töötas ideaalselt ja minul jõhklad hakkis. Kuigi nagu arvuti, et see ei saanud arvutist tuleneda, et see hakkis. Eks siis EA-le, et nad on nagu vastu võtnud selle otsus, et jah, nüüd on ristvõrk mängimine ja nüüd sellega, et pole enam vahet, mille peal see mängid välja arvatud, siis PlayStation 4 ja Xbox One. Aga need istuvad eraldi siis ristvõrguseks? Ja, et sul ongi, sul on ühises mängimises, sul on arvuti, PlayStation 5, Xbox Series XS, ja Google Stadia millegi pärast ja siis eraldi siis on PlayStation 4 ja Xbox One. Aga Switch? Ma jään sulle vastuse võlgu praegu. Tõenäoliselt ei ole kuskil. Kas Switchi peal on FIFA 2023 ka? Jaa, aga neil on need kõige vähem tööd näinud versioonid, kus võetakse eelmise aasta oma ja lihtsalt panakse uus number peale. Aga see meenutab juba see nagu PS2-le kunagi toodi neid FIFA-sid. Kui põhimõtteliselt ongi. Ja selle süsteemi järgi nad teevad. Aga FIFA-mängun ise on see, et ma nüüd varem mitte kunagi poolt seda arvuti peal mänginud, võibolla mingisugust vanemat versiooni ja see on nagu jõhkralt naljakas kogemus, kui sa hiirega juhid palli löögisuundi ja kõik mingid siuksed asja. Et ma olen jätkuvalt selles jäägitult halb, et kui keegi tahab mulle väljakutset esitada, siis ärge tehke seda palun. See võiks olla nii, et sa hakkad, et juhid hiirega palli. Konsooli peal juhid mehi. Sa arvuti peal juhid palli lihtsalt. Siis tuleb jälle see, et PC mängurid saavad öelda, et FIFA on sit ka konsoolidele, et sa ei saa. Võiks olla mingi sõike süsteem. Selline mängulaad, kus ongi täpselt eelemalt kirjeldatud situatsioon. Eks siis mängid kolme kesti, kaks mängijad proovivad palli lüüa, siis sa oled pall, kes proovib eest ära veelda. Jah. Aala nagu need Left 4 Dead directorid ja siuksed asjad. Aga FIFA juttu kokkuvõttes veel nii palju, et ma väga ootan, mida nüüd siis EA poolt tehtud viimane FIFA järgnevate kuude jooksul saavutama hakkab, sest et mina näen, et see ristvõrgus mängimine pakub nii palju võimalusi just e-spordi kontekstis, aga seal on praegu sellised elementaarsed lahendused nagu observer mode, ehk siis kus mina kolmand isikuna saan tulla kellegi mängu vaatama, on täiesti puudu, et ma pigem näen, et arvuti peal võibolla tehakse mingisugused kolmandate osapoolte lahendused selle jaoks, aga jah, et selles mõttes, et väga, väga tuus samm oleks võinud ammu olla ja näeme, mis sellest nüüd saab. Tovai. Allan, jätkame selle äärmiselt populaarsete, maailmas äärmiselt populaarsete mängude lainel. Sa mõtled Portal 2? Ei, ma ei, seda veel mitte. Sa mõtled siis seda Activisioni mängu või? Mõtlen seda Activisioni mängu, jah. Ja, ma sain ka lõpuks ära proovitud siis Call of Duty Modern Warfare 2 remake'i Open Beta. See ei ole remake, see on lihtsalt, see on järg. See on järjeosa. No okei. See on remake'i järjeosa, see on nagu I'll give you that.
jah, remake järje osa. Aga nagu sa Sten eelmises saates ka ütlesid, et see on Call of Duty, ta näeb ilus välja, ta mängib väga hästi. Üks asi, mis menüüs silma hakkas, oli, et saab kasutada konsooli peal ka AMD seda Fidelity FX-i või mingit sellest optionit, mis siis veidi tegi pildi paremaks. Et tundub, et nad siis veits kasutavad seda mingit scaleimis optionit ka seal. Et igastas see tegi pildi tipa paremaks peetas ja noh, jah. That's about it, et põhimõtteliselt beta mängimisega, mis ma mingi tund poolteist mängisin, sain enda isu täis. Mm-hmm. Et nüüd see patch, mis nad lisasid mingi päev, et vastased paremini nähtavad oleks, jah, saan tunnistada, et oli, toimis, mm-hmm. nägi paremini. Aga siis vähemalt ei olnud nagu minu mingi siuke haiglane ettekujutus ja õigustus, miks ma nii halb olin. Et nagu reaalselt oligi hästi kehv näha neid tegelasi. Just. No Battlefield 5 minu mõelest oli ka see probleem, et sul on ülisuured kaardid ja sul on väga raske selles detailses maailmas mingit vastast näha. Viies, jah, mõkkin, ma mõtlesin, et see mõtlesin seda uut Battlefieldis, ma hakkasin koha nagu küsima, et mis detailne maailm lesa näkid, aga viies küll, jah, viies küll. Ja viies, jah. Aga ei, selles suhtes, et jah, mäng on jätkuvalt, nagu selles mõttes, et mis seeriad on, ta on jätkuvalt hea ja pettumust ei pea Call of Duty fännidele pakkuma, ma arvan. Mm. Raudselt on need kõige tulihingelisemad fännid on praegu marus. Mis mõttes, see on rämes aast. Iga aasta täpselt sama probleem. Kõik need vead, mis eelmise mängus olid, on siin ka. Ei tea. Mm. Casual gamerina saan öelda, et oli täitsa tore kogemus. Millal see mängud ametlikult välja tuleb? 28 oktoober vist oli. Okay. Jah, 28 oktoober, jah. Mm-hmm. Eelmises saates teemelda. 20. oktoober saad sa hakata mängima kampaaniat, kui sa teed eeltellimused digitaalsele versioonile. Just. Mm. Eks siis kahe päevaga mängid läbi ja siis tukeldud mängu ilmudes kohe mitmik mängu. Ja. Kuus päeva lihtsalt keerutad pöidlaid ja tõmbled edasi. Sa mängid kuni mängu ametliku ilmumise, nii mängid kampaaniat mitu korda läbi. Jah. Mm-hmm. Teed kõik mm-hmm. raskusastmed ja kõik võimalikud need trofid ja achievementid ja challenged. Mm-hmm. Kõik teed ära. Aga sellega ma nõustun, et see nagu mängu siis liikuvus või sujuvus on täpselt see, et ega nagu mida vanemaks sa saad seda halvem sa seal mängus oled, et see reaktsiooni kiirus peab ikka rits olema seal. Mm-hmm. Mitte, et mul seal mängu open beta's halvasti oleks läinud, ma ikkagi keskelt läbi mängus jäin sinna enda tiimi edetabeli nagu keskpaika. Mm-hmm. Aga noh, jah. Äkki see on lihtsalt halb tiim. Halb tiim on siis, kui sa mõtled, et kret nagu siin läks küll sitasti ja siis mäng saab läbi, sa kaotad ja sa vaatad, et sa oled enda tiimi tipus. Siis on halb tiim. Siis on halb tiim, see on igas shooteris nii. Jah, eks siis tiim on täpselt nii tugev, kui selle tiimi nõrgim lüli alla ei olnud seda. Aga see on nagu huvitav seost, et Call of Duty on ju hästi nagu reaktsioonimänge, kui sa võtad sinna alla mingit CS:GO-d asjad ka, et kus sa suudad umbes 2 sekundiga viiele tüübile pähe lasta, aga samas sa paned teiselt poolt Battlefieldi, kus siis tegelikkuses ikka sa näed tüüpi ja sa pead ikka vaeva nägema, et teda maha saada. Mis on nagu Battlefield ongi siuke rohkem nagu vana inimeste mäng siis või? Jah, ta jätumas uue Battlefieldi välja, sest see uus ei ole mitte kellegi mäng. Aga need on võimalik ja 1 ja 5. Tegelikult see on paistlik moment üks uudis ka kohe ette võtta. Modern Warfare 2 beta on kõik enim mängitum Call of Duty beta selle sarja ajalus. Kõige rohkem tunde mängitud, kõige rohkem mängijaid, kõige rohkem matche, vähemalt niimoodi väidavad mänguloojad ise. Mm-hmm. Sotsiaalmeedias numbreid ei jagata, aga igatahes nii nad väidavad ja Steamis oli ka suhteliselt tipusta, nii et
No ütleks nii palju, et see vist oli esimene Call of Duty beta, mida ma mänginud olen, kus ma ei märganud kordagi, et midagi katki oleks või mingid serveri disconnecti oleks saanud. Mm. See, et on numbred jaga sinna kõrval, see kõlab nagu Venemaa referendumid juba. Ja nagu need märkimata need valimissedelid. Me ju teame, me ütleme, usaldage meid. Miks sa siis üldse näitad neid kuskile kaamerasse, kui seal ei ole midagi, ma ei saa aru. Jopp, Antonio. Täielik lampask. Aga jah, Modern Warfare 2. Mortal Kombat. Võibolla tõesti. On mida oodata, võibolla. Mis sa veel mänginud oled? Siis enda jaoks avastasin Portal 2, kuna see oli Xbox Games with Goldiga tasuta. Vist üks viimaseid Xbox 360 mänge ka, mida nad tasuta jagavad. Et võtsin ligi ja siis mõtlesin, et prooviks korra. No ja siis tunde hiljem jätkuvalt mängin. Et väga, väga lõpus mäng on ja küsisin ise endalt, et miks ma seda mängu varem ei ole mänginud. Kas Portal 2 oli see kahekesti mängimisvõimalus ka või? Jaa, seal oli see eraldi mängulood. Et kunagi, kui ma Portal 1 mängisin, siis see nagu mind nii väga ei kõnetanud, aga nüüd see Portal 2 on jah, sõike kuidagi mõnusa flowga läheb see. On... Täitsa naudin seda ja mäng hakkab üsna kohe varsti läbi ka saama. Oot sa mängid Xboxi peale, sest see oli koodiga praegu saadaval. Okay. Ega ilma asjata seda üheks maailma parimaks videomänguks peeta. Tõsi, jah. Mul on ta jätkuvalt Switchi peal installitud. Mõtlesin, et ma teen selle esimese kiirt läbi ja siis võtan teise ette, aga no, siis tulid osad mängud jälle vahele. Nagu alati. nagu alati. Ja siis viimase mänguna, mis... No, ja nii-öelda viimase mänguna mängisin Gamepass, siis võtsin ette Prodeusi või kuidas iganes seda ajaldatakse, mis on siis siuke pikseleeritud graafikaga tuumilaadne toode, ütleme siis niimoodi. Kas selle võib ka sinna boomer shooterite sandrisse liigitada? Seda näeb välja küll selline vanade peerude nostalgia onamine põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt küll, jah. Te vist Discordis rääkisite ka sellest just parvada kas. Ja, et ta on väga siuke või noh, mitte väga, aga kohati on siuke Doom Eternali stiilis madistamine ka, et see heliriba on seal väga hea ja väga, väga äge mäng on, et praegult vist hetkel on nii PC kui ka konsoolide peal on nii-öelda siis selles kuidas siis tiimis on early access siis. Vare on ligipääs eesti keeles. Ja, et on selles staadiumis, aga ütleks, et väga palju tootav mäng on. Et senimaani mingit nagu bugisidega asju pole leidnud ja notimine on seal äge. Verd on seal väga palju. Ütleme niimoodi. Ja see on ka põhjus, miks me mängime videomänge. Just. Jaa, see ongi. ei, see reaalselt on see, et kui sa nagu mingit massi tapad, siis sul relvad pärast nagu reaalselt tilguvad verest lihtsalt. Okei, okay. See on juba groteskne. Jah, et on ikka üsna siuke võigas mäng. See läheb lastele mitte. Videomängud meeldi. Just. Saaks ainult verd. Just. Just, täpselt. Verd kui grotesksust. Jah. Täpselt. Ja siis viimase asjana ma sain lõpuks oma Steam Decki kätte ja siis ma võtsin kohe esimese mänguna, võtsin ette Metal Gear Solid 5. Et näha, et kuidas siuke kunagi suur mäng selle käsikonsooli peal või käsiarvuti peal või kuidas iganes eelistab nimetada seda jookseb. Et, PC. Pihukompuuter. PC pihukompuuter, jah. Mm-hmm. Pihukompuuter, PC. Jah. Yeah. Millise versiooni sa said omale? See 256 gigase. Et ma ei oska nagu peale selle, et tal jah, tõesti see läikiv ekraan on, ei oska midagi nagu teisemat näha, mis kui siis, kui ma seda 512 proovisin. Et
No Steamis oleks ikka need kõretima eksklusiivsed profiilipildi piirid ja mis jumal iganes. Aga mul on 256 segane ka. Mm-hmm. Aga kuidas siis jooksis Metal Gear seal peal? Selle PC peal? Selle PC peal ta jooksis väga hästi. Ta ongi see 800p ja kõige, ma ei tea, high settingud või mis iganes ta on. Mm-hmm. Ja 60 kaadrit sekundis jookseb, et väga, väga ilusti jookseb. Okay. Et selle heliga mingi paar korda oli probleeme. Et heli nagu jooksis ette veits. Aga muidu nagu üldkogemus on ikkagi super hea. Noh, ikkagi kaasaskantaval seadmel Metal Gear Solid 5 mängid on päris uus tunne. Mm. Ma järjest enam saan aru, et tegelikult Steam Deck on sitaks lahe toode. Ma mõtlesin, et järjest enam saad aru, et Steam Deck on just sinu jaoks. No põhimõtteliselt nagu ongi, et just minu jaoks sitaks lahe toode, et nagu tahaks ka. Mm-hmm. Kas siin lohutab see, et just täna pandi minu Steam Deck posti? Jaa, täiega. See on nagu see, et tahaks nais. Kas siin lohutab see, et mul eiliöösel oli kolm tükki? Ei lohuta. No, selles suht, Sandri, ma võin sulle öelda, et kui sul korralik arvuti on olemas, siis ma arvan, et sa ei tunne Steam Deckist puudust. Jah, mulle just täna öeldi, et aata, sa siis ei taha, kui ma olen 4090 graafika kaarti või mul nagu tahan või? Jaa, ehk siis nagu... Kas sul on juba soov enda korterist lahti saada? Mis mõttes? No, et laenu võtta. Ei, 4090 pidi olema see mingi, mis iganes üleminek, mis pidi põlema minema. Aa! Self-destruct mode. Ma olen varem olnud ruumis koos põlevate graafikakaartidega, et see poleks minu jaoks midagi uut. No, et teades siin, siis sa oled harjunud sellega, et sul on kõik asjad, kas sa hakkad lekkima või lähevad põlema. Ja. Eriti, mis puhutab, mu roosat arvutit, jah, selles mõttes küll. Aga jah, ei, no see mõttes ma saan nagu sellest võrdlusest aru, et nagu, et teie, kes ei ole nagu kunagi sellist võimsat lauarvutit omanud, tunnetes tänu Steam Deckile siukest täidetud auku siis vä, aga kuidagi see, noh, mulle lihtsalt meeldib tehnika. Mm-hmm. Ma ei pea seda kasutama, aga see meeldib mulle. Noh, see on ka 50% seda, miks mina enda oma tellisin. Ütleks seda, et minu jaoks ta täidab täpselt selle tühimiku, et kuna ma aegalt ikkagi tahaks nagu nii-öelda arvutimänge ka mängida, siis ta ongi täpselt siuke paras tehnikatükk, mida võtad kätte, veidi mängid ja jätkad enda elu mingi muul hetkel edasi, et paned selle suspend mode selle masina ja siis, et ei pea mängu kinni panema ka midagi, et siuke mugav on. Aga kas sul on ka niimoodi, et kui sa põhimõtteliselt ei kasuta konsooli, siis aku saab reegelt kiiresti tühjaks või? Sa mõtled nüüd Steam Decki ennast. Ja. Võt, ma ei oska öelda, sest ma eile alles sain kätte selle. Okay, siis ja... see oli alles täheldanud. Ma tean, et nendel esimeste versioonide pidi olema see, et sa kui paneta nagu sleepi, aga siis ikkagi, et see battery drain on nagu jõhker. Kus juures ma ütlen sulle ausalt, et see, mida mina algul katsetada sain, see sõbra Steam Deck, sellega võrreldes on minu oma palju vaiksem. Okay. Et, äkki ta oli lihtsalt enda oma ära ruunanud juba tolleks hetkeks? Ei, aga seal oli mingi esimeste mudelitega, see mingi ventika teema oli ka. Et, mingi ventika teema oli, aga nad on kindlasti ka seda tarkvaralist optimiseerimist teinud päris palju. Mm-hmm. Seda ka kindlasti. Sest et Valve on ikkagist ju tarkvara rändaja, mitte riistvara tootja. Mm-hmm. Just. Ja nad ei tea kumbagi väga tihti. Mis ma? No, Steam iga natuke saada kantsab uuendused. See ei loe. See ei loe. Mm-hmm. Ma ei öelnud, et nad mänguarendajad, on tarkvara arendajad. Kaks eri asja. Nad mänge millegi pärast enam ei tee. Jah. Ma ütlen, et Portal 2 mängimisega mul tekis... Nagu tunne, et miks Valve enam väga mänge ei tee? Tegid väga häid mänge. Miks sa pead tegema mänge, kui sa saad kõikide teiste müüdud mängude pealt 20-30% omale? Jah, aga sa teed hästi mänge. Nagu... Eks võtab aega. Mis sellest? Oota, nüüd mul tekis huvi juba. Mis sai sellest Firewatchi tegijate uuest mängust? Mm.
kuidas see seotud nendega on ? Sest Valve ostis nad ära või midagi sellist, ootama kohe, kohe ütlen selle täpsemalt. Miks sa vaata? Mm-hmm. Aga jah, selles mõttes, et aastal 2018 ostis Valve Campo Santora. Ja siis toona nad just, et In the Valley of Gods on see mäng, mida nad parasjagu teevad. See oli aastal 2018. Mis aasta meil praegu on? 2022. Eks siis 4 aastat. Jah. Jopp, Antonio! Võtab aega. Mm-hmm. No, GTA 5 tehti ka päris mitu aastat. Jah, mm-hmm. No ma ei tea, kas In the Valley of Gods on just sama selle mahuga nagu GTA 5. Julgen öelda, kas isegi, ei. Kas isegi mitte Half-Life 2 ja neid ei tehtud ka suht tükka aega ikkagi. Mm. Vaata, kui kaua Half-Life 3 tehtud on. Ah, lausa nii kaua, et fännid on pidanud hakkama ise tegema episode 3. Ma vaatasin, selle, vaatasin seda Steam Decki nende Verified ja teiste mängude listi ja siis seal ühte neist episoodidest ei olnud seal miski pärast kummaski nimekirjas. Et see, mis on nagu üks on see Verified, siis mis see järgmine aasta on ja siis kolmas on Playa, see, mis... Playable on. Playable, jah, ja siis see kolmas, mm-hmm. kus ei ole kumbki, siis üks neist oli seal viimases tulbas. Okei. Okay. See ilmselt ei ole siis testitud veel järelikult. Huvitav, et sest... nad ei ole prioritiseerinud enda asju kõigepealt. See on hea kummaline. Ja samas on aga... tuusust ju. Aga imelik ikka. Ma ei tea. Imelik ikka. Kõike pea ennesse keskset sita pead olema. Kas CSGO oli verified või mitte? Mul ei ole seda Steamis. Tahaks ma näha ei... Ropsi võistlustel Steam Deckiga. Ma googeldan seda kohe. Steam Deck. Minu mõelest isegi Counter Strike Source ei olnud verified. No see, see on suva, kes seda ikka mängib peale siukeste inimeste, kellel on raske vanadest asjadest lahti lasta. Need, sa mängid Counter Strike Source siis, kui sa keeldud jätkuvalt Circle K kohta ütlemas Circle K ütled Statoil. Mm. Või kui sul ei ole seda CS Code Steam Libraries. Mm-hmm. Kus ma näen seda, kas ta on verified või mitte? Ma vaatan siin, et sa saad mängida on, küll jaga. Sul on spetsiaalne link isegi olemas, kus mm-hmm. on verified games. Seda, see... Aga selles suhtes oli päris äge, et sellest nii-öelda nimekirjas kuskil üks kolmandik või üks neljandik oli, kõik olid verified ja siis noh, mingi X osa siis on playable ja kuigi noh, see on ka see, et isegi kui ta ei ole nagu playable ega verified, siis ta see ei tähenda seda, et sa seda mängida ei saa, et lihtsalt ongi see, et katseeksitus meetodil hakkate kõiki mänge proovima. Jah, see on alati mõistlik. Just, et mis mind tegelikult üllatas oli see, et Borderlandsid ei ole seal nimekirjas, kuigi Borderlands 2 ja see, mis see kahest järgmine oli see pre-sequel. Jah. Need on täiesti isegi Linuxi native rakendusena olemas, aga neid millegi pärast seal listis ei olnud. Mm, ei tea. No jah, selged pildid. Just. Veel midagi Steam Decki kohta? Ei. Selge. Huvitav, kas Babylon's Fall on Steam Decki peal verified? vaata nüüd ma tahan isegi kohe uurida. Steam Deck. Iga tahes, mina olen mänginud sellist asja nagu Babylon's Fall. Eelmisel nädalal saate lõpus kiirelt mainisime, kuidas... Ameerikas inimesed teatasid, et hei, kuule, GameStop viskab enda Babylon's Falli koopiaid ära põhimõtteliselt, et sa tasuta neid küsida, kui sa satud peale. Ja siis järgmisel päeval, saates alvestamisest järgmisel päeval leidis aset see olukord, et Euronics pani enda varud ühe juurtsega müüki. Ja siis ma asjan ühe juurtsega. PlayStation 5 mängu, mida peagi ei saa mängida. Mm-hmm. Sellepärast, et see pannakse
veebruaris või märtsis, veebruaris vist kinni, veebruari lõpus. Ta on ainult siis nagu mitmik mäng või? Ta on Games as a Service, ta on nagu Destiny põhimõtteliselt okay. Selle looja on siis Platinum Games, ta on kolmand isiku vaates action adventure-ish asi. Oi, blää! Kas sa saad aru, miks seda nüüd ilma rahat tegati või? Jaa, ma saan väga hästi aru. Ma ei ole nagu, ma ei öelda, et mul oleks sellest ühest eurosist kahju oleks nagu ilmselge liialdamine, sellepärast, et vähemalt sai ilusa terve karbi sellega kaasa. Mm. Vähemalt sai pea osta.ees seda 25 euro kost. Ma... Jaa, või 17 või 15, mis need odavamad otsad olid. Iga tahes, mõtlesin, et heakene küll, mängin Babylon's Fall ja panen selle konsooli sisse. Ja siis sellega nagu on asi tehtud. Ei! Babylon's Fall küsib sult Square Enixi kontot. Ja siis see on juba esimene siuke hästi tüütu frustreeriva ohumärk nii öelda. Aga kuna mul mäletamist mööda oli mingist ajast Square Enixi konto tehtud, siis mõtlesin, no fine, eks ma siis login siia sisse, otsisin, et kõrredi ma andmed välja, üritan enda maili sinna panna, ei saa sellepärast, et siis ta miski pärast kustutab Gmailist lihtsalt selle otsalõpp ära jääb lihtsalt GM, maili ei saa sisestada, heakene küll, siis ma panen enda kasutaja nime, mida Square Enix ütleb, et see on minu konto kasutaja nimi, panen selle, siis ta ütleb, ei, vale kasutaja nimi või salasõna, salasõna ma olin just värskelt ära muutnud, seega see ei olnud vale. Siis ma tükk aega mõtlesin, no heakene küll, ma siis ei mängi seda, järgmine kord antsin alla, tegin uue konto, sellepärast, et vahepeal lugesin internetist ka, et seal Square Enixil võib olla lausa mingi kolm erinevat kontot ja hästi raske on vahet teha, milline neist on see õige konto, mida sult küsitakse. Ja siis ma tegin seda, kuredi ma uut kontot tükk aega, seal oli selle, noh, läbi selle mängu, ehk siis ta annab selle default browseri, mis iganes PlayStation 5 on seal, läbi selle, seal mitu korda pead asju sisestama uuesti sellepärast, et seal refreshib mingi veidralt ja ütleb, et see on sul valesti tehtud ja too on sul valesti tehtud lõpus. Kui ma jõudsin sinna nii-öelda lõpliku astme juurde, siis ütleb, et sisesta siia see turvakonto, saatsin sulle maili peale, okei, võtan maili lahti, panen selle turvakonto siis turvakoodi sisse, tähendab vabandust. Ja siis see mängusisene browser ütleb, see on vale kood. Ja siis ma panen mitu korda, vaatan, literaali see on üks ühele, mida sa tahad must, ma panen mitu korda, see on vale kood, siis mõtlesin nagu what the fuck, see süsteem on nagu täiesti perses, aga siis ta saatis mulle meilile, et jah, aitäh, sa kinnitsid enda konto ära, mis tähendab seda, et nagu see, mis ta seal mängusiseselt kuvas oli täielik bullshit, lõpuks ta tegi siiski selle konto ära, heakene küll lõpuks sain mängida. Täielik saast, holy fuck, see näeb nii kole välja. Esiteks, teiseks, selle muusika, nii palju kui me olen kuulnud, on täielik, seda on kole kuulata, suurem osa mingitest cutscenidest, mis seal olid, leidsid aset kuskil kõrtsus, kus käksutati ainult akordionit, mis tähendab, et nagu 50% minu Babylon's Falliga veedetud ajast on lihtsalt mingi kõlas nagu Sea of Thieves oleks kuskile ära eksinud täispeaga. See oli nagu nii mööda. Aga see, ja jätkuvalt see näeb nagu nii kole välja. See on, ma kahtlustan, et asin selles, et nad algselt tegid selle jõhkra selle vesivärvi filtriga ja siis kui inimesed hakkasid kurtma, et oh, see on nagu nii rõve, mida ta oli ka, siis nad võtsid selle vesivärvi filtri lihtsalt pealt ära, aga nad unustasid, et see vesivärvi filter eksisteeris seal selleks, et peita seda, kuivõrd kole graafika see mängul tegelikult on. Ja siis ongi, et kõik need juuksed ja näod ja kõik, absoluutselt kõik tekstuurid on nii rõvedad, et need näevad välja nagu selleks mingi kuskil PlayStation 3 launchi mäng. Et nagu, ja sa mängin seda PS5 peal, mõtlen nagu, vau. Wow. Ära solva, PS3 mängud isegi nägid väga head välja. Ja, no ma ütlesin launchi mäng, nad hiljem pigistasid sealt ikka välja, aga see on mingi siuke, mingi täiesti suvaline third party slasher action.
ma ei mäleta selle mängu nime, mul on üks konkreetne mäng lihtsalt mõttes, kus oli ka mingi suvaline fantaasia rüütel kaane peal. Ja siis mäng ise on lihtsalt lineaarsetest levelitest läbi jooksmine ja siis kakled seal aegajalt suuremat areenid peal mingite vaenlastega, see action, noh, see on Platinum Gamesi mäng, mõtled, et ha, hell yeah, Bayonetta, Vanquish, Astral Chain, Nier Automata, kõik nagu hästi mõnusa tempoka märuliga ja siis lähed selle ja siis sul on mingi neli erinevat mõõka selja, siuke virtuaalselt mõõka selja peal on neli erinevat mõõka ja siis kaks neist on nagu sellised tüüpilised, üks on see kiirete löökide oma, teine on see aeglaste tugevamate löökide oma ja siis kaks on mingi eri lööki, mis on nagu mingi meetri peal või taimeri peal ja no kõik tundub nii kuredi aeglane ja siis seal on mingi target lock süsteem, mis tundub ka nagu mingi siuke kogu aeg on selline tunne nagu see oleks vilt vastaste suhtes ja siis need nagu need löögid iga kord petad ära, et kas nad lähevad pihta või mitte, et nagu see mäng jätab mulje nagu ei läheks, aga tegelikult lähevad ja ma ei tea, see on lihtsalt nii halb ja siis mõtled selle peale, et see on selline mäng, mida mis on üks nendest, mis üritab leida inimesi, kes on nõus keskenduma ainult ühele mängule. Ja siis osad inimeste jaoks pidi see olema see mäng. See on kurb. Mul on reaalselt kurb olla. Ma ei mäleta, ma viimati olin nii õnnetu ühte videomängu mängides. Kus juures vaatsin, Steamis on see isegi maha võetud. No jah. Et see osta ei saa. Ja see korjati müügist maha ka siis, kui nad ütlesid, et see pannakse kinni. No tuleks võinud lihtsalt Steamis selleks... Nii-öelda, kui juhe seinast välja tõmmatakse, lihtsalt free to playks teha selle. No, serverit ülalpidamine võtab ka raha, nii et... Jah. Nad ei... Mõtlesid, igaks juhuks ei pane seda tasuta mänguks, pärast tulevad 10,000 inimesed mängima meie fantastilist mängu. Me ei suuda sellele vastu hoida. Aga jah, see on... ei soovita mitte kellelegi, õnneks varsti seda mängida ei saa. Ja seda ja ma jätkuvalt palun, et inimesed ärge ostke seda osta.ee ärikat, et ka ärge pakkuge neile seda võimalust raha teenida siukse sita pealt. Oi, nõust on, vaatame kohe, kas keegi on ostnud ka? Kindlasti on. Põhimõtteliselt Euroniks siis ostate 1 euroga kokku ja lükkate 17 euroga müüki. Jaa, nii see käib tavaliselt, jah. See on alati kõik. Oota. No nii, hülata mind. Heakene küll. Uus mäng, avamata. PS5 mäng, Babylon's Fall, sulgudes uus. Vana hind 69,99, uus hind 45,99. Normaalne. Mhm. Aga selles võttes mõte, et isegi kui noh, oletame, et kui mingi väiksem videomängu pood endale seda sisse on ostnud ja nüüd ongi põhimõtteliselt see, et lihtsalt jõhker kahjum. Yeah. No, kui sul neid on piisavalt palju veel sees ka. No arvan, et kui sa väikse mängu pood oled, siis sa ei võta seda ka suurtes kogustes väga. No isegi kui sa mingi 5-6 tükki võtad, juba see on mitte nii suur probleem, arvan. Selles mõttes, et nagu äri tegemine on alati riskantne. Et noh, selles mõttes lugedes, mis siin Eesti lauamängu müügi maastikul toimub, siis selles mõttes nagu... Mul on teile poisid üks uudis ka. Müüa Steam Deck 512 uus. Osta kohe hind 950 eurot. No jah. Aga about lapakotte. Aga samas olge mausad allan, me võiks tuua näite, et eksisteerib inimene, kes oleks nõus seda hinda maksma. Kuule, mul osad tuttavad maksid isegi mitte 1400 PlayStation 5-st. Jah. No, PS5 on selles suhtes seda raskem saada. Steam Deckil sa paned ennast järjekorda ja sa saad enda toota. Aga sa tahad kohe nüüd ja kohe. Mängutöö kontekstis ma vaatasin ka neid siis odava, mis ma leidsin, oli võibolla mingi 850, siis ma päriselt mõtlesin selle. Mille peale? Steam Decki peale. Oh, jah.
Aga õnneks tujud lähevad mööda. Rääkides Steam Deckist, siis sarnane masin on Nintendo Switch ja mina mängisin selle peal Super Mario Maker 2 üle pika aja. Sellel on väga lihtne põhjus, ma ütlesin selle nime üles, aga üks tüüp tegi super fucking, mingi maailma, mis on jõhkralt suur. Kas on see, mida Rainer jagas? Ja see on Metroid Mike 64 oli see. Super World in Mario Maker 2. Ta pani selle nimeks Super Mario Brothers 5, mis siis tema nägemuse põhjal peaks olema Mario mäng, mille isegi Nintendo ise oleks võinud luua. Ja see on jõhkralt tuust. On tabanud seda nii-öelda lõbu ja väljakutse balanssi väga hästi ja hästi palju selliseid omanäolisi leveleid on seal hästi mitmekülkseid ja ma jõudsin kuskil 5 maailma läbi teha, minu seal on neid veel paar tükki, plus hästi huvitav nagu vaadata, kuidas see mäng on vahepeal arenenud, kui ma ei ole seda mänginud, et nad suurem toetus on vist ära kukkunud Nintendo poolt. Aga mina nagu nii lõpetasin selle aktiivse jälgimise enne seda, kui nemad seda jõudsid teha. Seega siis see maailmade loomine ja kõik see, mida sa saad sinna lisada, mingid minimängud lisaelude saamiseks. Ja seal on mingi näiteks, et see on seal overworld, selle maailmakaardi peal nii-öelda, on see seenemajak ja siis lähed sinna, siis seal on see klassikaline kolme rea või noh, piltide ühtlustamine, vaata, kus need jooksevad need seen täht ja mis iganes seal on. Aga siis seal on selline ka, et kus sa mängid põhimõtteliselt või püüad pesapalle Marioga ja siis mingi masin viskab sulle kas nagu neid fastballe või curveballe ja mingi sellised asja. Sa tekitad minus huvi. See on jõhkalt hea, ma päriselt soovitan, sul vist oli Mario Maker 2 olemas ka. Kaks on olemas, ja, no siis, aga ma ei ole nagu põhjust veel leimnud, et seda mängida. See peaks olema ideaalne põhjus, mina soovitan seda kahe käega, kirjutan alla ja peale ja igale poole mõjale. Üks viimase aja parimaid Mario mänge, põhimõtteliselt. Siis proovib ära. Tasub. See kood on ka meie Discordis olemas. Suht lihtsasti leitab praegusel hetkel. Just leidsin ka selle, et läheb käiku. Võt. See on hea sellepärast, et kui sa nagu niisama otsid neid leveleid, siis peab ikka tükk aega müttama enne, kui midagi head leiad, et seal on hästi palju seda rämpsu ka vahepealt, mida pead filtreerima. Head filtreerimissüsteemi pole. No seal saad erinevate nende kategooriate järgi otsida, aga seal ei ole mingit siukest kategooriat, et good, bad ja ma ei tea, mis iganes veel, eks ole. No, kuidas sa ütled? Good, bad on ugly. Jaa, kuidas sa ütled? Tegin hästi halva levelin, paren siia tagi külje, et see on sit. Ja mõtlen, et nagu mingi, jaata, kui mina mingit siukseid, kui seelda, kasutajate poolt loodud sisu vahel orienteerumis ma alati panen aala mingi viimase 3 kuu alla laetumad või mingid siuksed asjad. Ei, no sellised asja kindlasti on, aga esimese Mario Makeri näitel oli ka hästi palju sellist kraami, et need ei olnud otseselt head levelid, aga nad olid lihtsalt muljetavaldavad, kuivõrd palju tööd inimesed olid sinna pannud ja siis see tähendas seda, et see top nimistu üldjuhul sisaldas päris mitut seda automaatset levelit. Jah, okei. Ehk siis see on nagu siuke veits trikki, et see ei too sulle 100%-iliselt seda, mida sa tahad. Aga mingit saiti, mis kureeritud sisu selekteeriks, sinu töö ära teeks? Esimesel oli vist mingi siuke fännide poolt loodud, aga me ei ole teist väga uurinud. Ma vaatasin Redditisse, alam Redditisse, aga seal oli ka üldiselt lõpupool olid juba kõik need soovitused, et sellised levelid, mis nõudsid nagu siukest väga spetsiifilist nii piksli täpsusega hüppamisi ja kus oligi ainult see, et sul on ainult üks viis, kuidas sa saad selle läbida ja see on hästi keeruline. Need ei ole ka minu eriti lõbusad levelid.
aga mis on lõbus, oli The Quarry, mille ma läbi tegin. Lõpp natukene oli veid selline pisikene pettumus, sellepärast, et ta nagu sai hästi ootamatult läbi, et seal ei olnud sellist pikka katsiini, kus oleks näidanud, et jah, et nüüd saame kõik kokku ja ajame juttu ja seda suve me ei unusta mitte kunagi sellist stiilis vestlust, või lihtsalt olidki mingid sellised kaadrid, kus näitas, et see tüüp jäi jällu, see tüüp suri ära, see tüüp jäi jällu ja siis kõik tulid tiitrid. Aga, okay. aga see teekond oli muidugi lõbus. Ja võibolla, et hästi viimastel meetritel natukene paistis läbi ka see, et sul võib olla et sul võib olla see erinevate valikute ja võimaluste rägastik läbi mõeldud, aga ikka võib jõuda sinna lõpprodukti mingi selline kaader, mis ei haaku 100% eelmistega, et ala üks tegelane räägib asjadest, mida sinu mängu jooksul otseselt välja öeldud ei ole. Et nagu sina tead, aga tegelased ise sellest ei ole rääkinud oma vahel veel. Ja viimase asjana, viimase kriitikana oli see, et mõned tegelased võivad natukene tähelepanuta jääda, et seal alguses oli üks tüüp, kes oli nagu väga siuke sündmuste keskel ja siis poole mängu pealt ta nagu kadus ära ja siis tal oli vahepeal paar sellist kaadrit ja lõpus vaatad, et oh jah, ja ta on siin metsast ja ei jällu. Ärkas siin aluspükste väel. Okay. Aga muidu tore. Peaks Until Dawni mängima uuesti. Ja ma just mingit pilistasin seda karpi. Mm-hmm. See pressipakka Until Dawnil oli päris tuus. Mm-hmm. See mõlkis. Mm-hmm. Need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee. Seal on selline kena tore nupuka nagu join, sellele vajutus saate toeta meie tegemisi ligipääsu mustale saatele ning striimide ajal, kui nüüd toimub kasutada meie lõustadega emojisid, seda võimalust on kasutanud nupule vajutanud juba. Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Rallih 007 ja Hanna, aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube'i tarbeks sisukordi loob. YouTube'i kunagi tulevikus kindlasti jõuab mõni video ka, ma tahan Splatoon 3 teha sellepärast. Ma tahan ka, et sa tahaksid. Esimesest kahest on tehtud, me peame triloogia lõpul viima. Kas on triloogia või? Praegu on, seal on kolm osa. Aa, mõtlen, kas nad on nagu... Ei, see on suva. Sa ei tohi kolmandat mängida, nagu see esimesed kaks läbi. Ei, sa pead esimesed kaks läbi tegema kindlasti. Okei. See on vist väga vahet. Ei, absoluutselt mitte. Seal on mingi sügav lore ka, aga selle kõige paremini saad kätte, kui sa loed mingit vikid tõenäoliselt. Mm-hmm. Level1.ee, sealt jätkuvalt võite leida eelmisel neljapäeval laivi läinud Leho artikli, mis oli siis autovaba päev ja tema mängis kihutamismänge. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Play the Salt, PlayStationid, Xboxid, Switch, FIFA 23, PC, PlayStationid, Xboxid, Stadia ning Undetected PC peal see kõik 30. septembril. Guardian Tales Switchi peal 3. oktoobril. 4. oktoobril jõuab meieni Overwatch 2, siis see multiplayeri osa, mis on free to play, seda PC, PlayStationid, Xboxid ja Switchi peal. 1428 Shadows over Silesia PC peal ning Lord of Rigel Steam Early Access PC peal 4. oktoobril. The Plague Doctor of Vipra PC peal 5. oktoobril ning Nier Automata The End of Yorha Edition Switchi peal, Europa Switchi peal ning Medieval Dynasty PS5 ja Xbox Series XS peal 6. oktoobril. Sellised mängud. Võimas. Võimas.
Kas te sellest olete juba rääkinud, miks Game Pass on hakanud kuvama How Long to Beat? Sellepärast, et Microsoft tegi nendega diili. Okay. Ja nüüd nad kuvavadki PC peal How Long to Beat'i infot. Mm-hmm. Mis on tõesti väga hea. Üks mu lemmik saitidest. Selle saate üks olulistest komponentidest aegalt. Mm-hmm. Võt siis. Aga uudistest rääkides saame veel kord natukene põguselt rääkida GTA 6, sellepärast, et see häkker, kes eelmisel nädalal sellele materjalile küüned taha sai, on väidetavalt tabatud Inglismaal Oxfordshire'i maakonnas. See juhtus 22. septembril juba tegelikult juhtus see ning kõiges 17-aastane noormes oli selle kriminaalse akti taga. Väidetavalt, ta ise ennast süüdi ei ole tunnistanud. Ma sain aru, et see tegelikult ikkagi oli mingisugune grupeering, milles siis saadi ainult siis üks ühele tüübile kuidagi jälili. Eks see on alati selline mitmeti mõistetav, kui sügavalt need teised on seotud. Või kui sügavalt see tüüp, kes välja anti. See on ka, jah. Kas see on vandenõuteooria? Jah. Mm-hmm. See, mis see klassikaline fooliumütsikese teooria oli, et see on Rockstar Gamesi enda suursugune plaan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja siis leitakse üks 17 aastane, kellele lubatakse esimesena GTA 6, kui see välja ilmub. Ja siis, aga palun istu enne seda 3 aastat kinni. Jaa, peas GTA 6 saab mängida. 3 aastat pärast GTA 6 välja. Mul niiku nii mitte midagi nii kaua teha ei ole. Vähän istu kinni siis. Noorus on niiku nii lihtsalt mõtetu periood. Ja, mida ma teen selle... Number, mis tuleb ära elada. Nende aastate jooksul, kus ma olen 18, 19, 20, aga Joon ja Laabert on kuskil. Mängin GTA 5. Istu pole kinni ja tee trenni. Jah. Ei tarbi meelemürke. Jah. Ja saa suurtemate meestega lähemalt füüsiliselt tuttavalt. Näe elu. Võt. Koge. Koge elu, jah. Eks näis, kas uuel nädalal on veel uudiseid GTA 6 kohta. Tõenäoliselt lüpstakse seda veel ja veel. Ilmselt küll, jah. Aga... Tüng meie ei lüpsa, mina ei pane GTA 6 seekord pealkirja. Miks? Sest ma ei taha. Okei. Okay. Igav oleks, kui iga nädal oleks GTA 6. See pole enam eriline. See tekitaks võibolla väga palju furoori teatud Discordis. teatud ringkondades. teatud isik. Pärast. Teatud isik. Pärast, jah. Oh, jah. Pealkirja lugejatest põhimõtteliselt. Ja, klassikalised kommentaatorid oota. Ma ei teagi, kuidas üle minna igates Nvidia tegevjuht ütles, et... Mäletate neid aegasid, kui graafikakaardid läksid odavamaks? Need ajad on nüüd möödas. Kas sa mäletad aega, millal Nvidia aksja maksis üle $300? Need ajad on nüüd möödas. Sellepärast nad ei saagi indu odavamaks lasta. Palju see nüüd maksab? Ma ütlen sulle kohe, mis tänane hind meil on. Tänane hind praegu Nvidia aksjal on, kas ma saan õigesti aru või? No nii. On $124. See on ikka jõhkar kukkumine. Jah, elu on maksimum karm. Maksimum on olnud 333. Mhm. No siis on natukene, aga sealt tulebki see vahe tasad. Me enam ei anna odavalt kätte. Jah, ega siin rohkem olegi öelda, kallid kaardid jäävad kalliks. No, mingis mõttes kogu see kaevurite hinna ülesajamine, toorainete kriis, kõik see tegelikult nagu nihestaski turu nii jõhkralt ära. Ja kuna majanduskriis nii tuleb ja see majanduskriis tuleb nüüd nii väga pikk, siis selles kontekstis ma saan aru, miks ka siuksid asju, et seal on nagu kaks võimalust, kuidas sa lähened selle. Üks on see, et sa hakkadki kallilt müüma asju või teine on see, et sa siis proovid nagu kuidagi nagu kogustega siis seda nagu asja tasa teenida. Aga minu mõelest nagu
kallis graafikakaart peab jääma eksklusiivseks. Et lõpuks nemad ju on ju tootjad ja nemad ju otsustavad. Et noh. Ma nii kui nii ostan omale neid 4000. Vahet ei ole palju, et siis ma käis küsivad sellest lõpuks. Oi, blin. Jah. Okei. Okay. Peasid keegi kolmas osapool osta.ee kaudu sealt vahelt ei võtta. Muumind ja kõik. Ostad endale mitu tuhat eurot maksva graafikakaardi, et saaks portalit mängida, aga nüüd ilusamalt. Et saaks portalit Steam Decki peal mängida. Steam Decki peal ei ole seda RTX. Aga portalile tuli RTX-i patch või see mood. Seda mõtsingi. See nägi väga kena välja. Plus neil oli nagu see, mis iganes see remix süsteem, mis teil on nagu modifitseeris Morrowindi ära põhimõtteliselt nupuvajutusega. See oli, ma vaatasin ka seda videot, et päris lahe, kuhu maale AI selles mõttes jõudnud on, et mida ta kõike seal teha suudab ja kuidas päästa panu unustusse hõlma vajuvaid teoseid graafilise ideaalsusega. Ma tahaks jätkuvalt esimest ja teist tuumi RTX-iga mängida. Kas need ei olnud? On, või? Okei, sest et kõiki ma mängisin RTX-iga ja see oli nagu väga, väga naljakas kogemus. Mida RTX teeb selliste mängude puhul? Peegeldused. Ehk siis, et põhimõtteliselt sul nagu mäng ise on sama pikseline nagu ikka, aga ta lihtsalt nagu kõik peegeldab ja kõik läigib ja et ta tekitab nagu sellise jõhkralt nagu nihestatuse. Nagu tekitab nagu sellise tänapäevase indi-mängu tunda, et sa mängid nagu just uut mängu. Jeesus, ja, miks? Ja. See näeb nii libe välja. Ta natuke on, jah. See peabki libe välja nägema. Ruum ongi libe tee. Läheb paremini alla. Ei hakkane küll. Cool. Rääkides rahast, siis ka Amazonile kuuluv, Amazon teada tuntud vaene firma, neile kuuluv voogedastusplatvorm Twitch ütles, et tõmbavad ka natukene rihma koomale. Varasemalt siis pakuti suurematele striimeritele tehingut, mille kohaselt 30% nende teenitust läks Twitchile, 70 ja neile ja nüüd Twitch ütles, et tulevikus kõikidel täpselt samad reeglid 50-50. Nad vist selles mõttes, et Facebook gaming ju lükati nüüd kinni nüüdseks või? Keegi kasutas ka seda või? No ta oli vähemalt, ma mäletan seda ühte aastat Gamescomil, kui seda nagu jõhkalt suurelt promoti. YouTube streamimine ikka ei ole niivõrd suureks saanud. Selles mõttes, et Twitch on ikka nagu, ta kõik need rasked ajad on selles mõttes üle elanud vähemalt praeguseks ja säilitanud selle turu liitri positsiooni, et ma arvan... Ma ei tea, midagi siin toimub Facebook gamingus, siin näitab, et mingi asi on otsa. Midagi nad igal juhul tegid see Facebook gaming. Äkki nad lihtsalt võtsid selle kuskilt silmalt ära. Lükkasid vaiba alla veits rohkem. Ma tean ka, ma olen midagi selle kohta kuulnud, et see ei ole nagu niivõrd suur fookus, aga noh, Zuckerberg nii lükkab kõik oma raha sinna metaversumi arendamisse, mis näeb välja nagu okse ja mida keegi ei taha. Huvitav. Keegi ei vaja ka seda. Keegi vaja ka, jah. Facebook gaming app pannakse 28. oktoobril kinni. No veebis saad ikka ligipääsu. Kellel on seda vaja üldse, nii. Kui sul on juba Facebook olemas telefoni saala. Enne seal ilmselt kuidagi konsentreeritud sisu saada. Ma usun küll, aga ma ei usu, et see oleks jah niivõrd populaarne. Oh my god! Aga ma tahan veel paremini seda. Nagu Facebooki siis streamimise üldse kõige nagu nõmendama siin on see, et see on 720p ainult ja nagu nii halva bitrate ja nii halva FPS-iga, et kes seal üldse midagi vaadata tahab. Et sa oma need reelsi sealt ju vaadata võid, aga nagu otsa ülekan, et ei. Tulles tagasi Twitchi juurde, siis see muudatus mõjutub seda nii-öelda koorekihti eelkõige, sellepärast see
see asi läks käiku niikuinii mingi teatud summa pealt mingi 100 000 aastas. Ja nagu laias laastus on lihtsalt see veider, et Amazon ütles, et Amazonis asjade tegemine liiga kulukas. Eks siis Twitch ütles, et Amazoni nii-öelda see video või voogidastusteenus, mis neile, mida nad sisse ostavad, mingi platformi, mis iganes. Servereid ütleme. Servereid ilmselt, jah. Ja siis see on nii kallis, et nad peavad kuskilt koomale tõmbama. Aha. On ju loogine. No, Jeff Bezos tahab ikkagi uut raketti kindlasti ehitada. Ma arvan, et Bezos tahab enda naisele neid võlgasid maksta veel. Võimalik. No, endisele naisele. Veel imelikest asjadest korra juba mainisime Overwatch 2, mis kohe nüüd ilmub see multiplayeri osa. Mäleta, kuidas seda ühes artiklis kirjeldati, et mäng, mida leigelt oodatakse või midagi siukest. Igatahes nüüd on tutvustatud natukene selle erinevaid lahti lukustatavaid elemente ja põhimõtteliselt, kui sa oled uus mängija, siis sa pead mängima mingi 100 mängu, et lahti lukustada kõik need tegelased, kes eelnevalt selles mängus olid, ehk siis kes on esimeses osas. 100 mängu? Jah, põhimõtteliselt. Ehk siis üks mäng on seal vist sõike 30 minti? Mingi sõike 20 võibolla. Ehk siis sul läheb ikka päris korralikult aega. Ja siin on veel mingid asju. See uus tegelane on seal Battle Passis, kes nüüd tuleb sinna, ehk siis... See tuleb eraldi osta, eks? Jah. Vist küll, jah. Ja sa saad vist ta kohe ka lahti lukustada, kui saab mingi kallima Battle Passi ostad. 50 matchi ja siis sa saad selle competitive moodi lahti. Ja muid asju. Siin oli mingi... Ala mingi mängusisene chat äkki või, mida sa saad ka veel lahti lukustada suhteliselt kiiresti väidetavalt võrreldes muud asjadega, aga ühesõnaga tundub jälle selline hästi tüütu asi ja nagu siin keegi väitis, et no jah, et uue mängija jaoks on see hea, et sa seda asjadega tutvud, eks ole, enne kui sa lähed kuskile ränkti möllama, aga samal ajal sa saad teoreetiliselt sellega nagu selle Battle Passiga lahti lukustada. Et kui sa piisavad palju või mingi asjaga, et kui sa piisavad palju siiski raha sisse pumpad, siis sa saad nendele asjadele ligipääsu, nii et see kind of defeats the purpose. Eks see on loll? Suht mõtetu tundub. Plus siis see on asendab Overwatch ühe, nagu me oleme varasevalt rääkinud. It's a weird situation. Kahju, et seda riitsikate heli enam ei ole. See pult on kaugele. Pult on natukene taamel, jah. Muidu teoreetselt oleks võimalik. Andri, mine jookse puldi. See moment läheb mööda juba. Või see on juba mööda läinud. Ja viimane uudis, mille ma siia dokumenti olen kirja pannud, on see, et video looja YouTube'is Video Game Donkey, populaarne nimi, on otsustanud, et lisaks siis sellele, mida ta praegu teeb, hakkab ka videomänge välja andma. Kuus. Võimas. Sõike huvitav asi jää, teeb enda game publishing firma, mille nimi on Big Mode ja siis ütles, et hakkab toetama mänge, mis on tema arvates tuusad. Et see võib olla midagi ägedat, ma arvan, et äkki mõne siukse pärli suudab leida ja maailmale pakkuda, mis võib olla muidu jääks kahe silma vahele, aga tänu siis tanki suurele tähelepanule jõuab ka rohkemate silmapaaridini. Vot, need olid uudised. Kiirelt viskan pilgu peale, kas on midagi huvitavat, aga tõenäoliselt mitte. Nope. Mina tahaks vabas mikris öelda seda, et Rick ja Morty uus hooaeg on sitaks hea.
Aha. Ah, see viimane episood oli päris, päris huvitav. Mulle nagu tegelikult kõik need, see on nüüd kolm vist. Neli. See, neli. Kõik on nagu, ta nagu, võtta varasem, viimased kaks hooaega oli see, et tapame kõik ära iga episood. Aga see on kuidagi nagu, ta, ta on mingisuguse uue hingamise saanud ala, kui see Pef näiteks oma klooniga oli ja mingid nagu siuksed asjad. Et see kuidagi nagu, see on see vana hea Rick and Morty, mille pärast ma hakkasid asja vaatama, sest et need seosed ja need lood, mis seal tekivad, need on nagu nii fucked up lihtsalt. Räägid lahe. Väga, väga meeldib. Ma olen veits 50-50 veel sellega. Teine ja neljas episood olid väga lahedad. Mis see teine oli? Teine oli vist see Die Hard. Ja. Et need on natuke kuidagi sellised eraldi seisvamad. See esimene kolmas on veits liiga palju seotud selle suure üleüldise multiversumi teooriaga, mis neil on. Ja ma ei saa ammu juba enam midagi aru sellest, kes on kus. Ja ma ei viitsi kuskil Redditis ka surfata, et lugeda kellegi pikk analüüsi, kui tähtis see kõik on. No, ei, ma isegi ei võta seda nii süvitsi, sest minu jaoks sa pigem ongi. Ta on siuke kiire meelelahutus, mis jätta sulle mulje, et sa raiskaksid oma aega. See on selle... Die Hardiga see hea nali, et ma ei ole näinud Die Hardi ja samamoodi ka see tüüp, kes Die Hardis oli polnud näinud seda. Nagu mingit, noh, lahe. Rick ja Morty on tuus. Yeah. Aga asi, mis on vaba mikriel kirjas, on see, et The Last of Us HBO trailer troppis ja mina arvan, et see oli sitaks äge. Mina ütlen ausalt, ma ei ole näinud seda. Nahka! Sama. Mida toimub? Hau, kuidas te valmistute saateks ette? See on üks nädala olulisemaid uudiseid aga minu mõnest. Valmistusimegi täpselt nii ette, et sa saaksid rääkida meile sellest. See hästi, hästi allikatruu on. Et seal on sellised seene, kus sa tunned ära, no ohtralt sellised seene, kus sa tunned ära, et aha, see on sealt kohalt mängust. Aga see on üks siuke mänguseeria, mille puhul see jälgijaskond on meeletu ja eriti veel selline truuhingeline jälgijaskond, et seda sa tegelikus, sa ei saa lubada endale teha The Last of Us'i seriaali ilma, et sa jääksid algallikale truuks. Aga seal minu jaoks tekib küsimus see, et kas kõik see on niivõrd universaalne, et see ka kõrvalt vaatajaks, kes pole mänguseerega kokku puutunud, meeldib. No. Sest minu mõelest näiteks nagu Warcrafti film astus selle reha otsa, Assassin's Creed astus selle sama reha otsa, et ta umbes nagu proovib seda mõlemalt poolt kuidagi nagu rahuldada, aga tegelikult sa saad aru, et noh, et sul on ainult kaks kätt on, aga tegelikult kui sul kolm meest ees on, siis juba läheb raskeks enda rahuldamine. Ma arvan, et The Last of Us... Ta on üsna juba eos mängu. Ta on juba, praegu piisavalt universaalne, et seal, et ta on... Noh, et videomängu filmide probleem on tihti lugu see, et videomängudes seletatakse sul hästi palju lahti ka actioni ajal. Aga The Last of Us'i nii-öelda action on ühtlasi ka väga aeglane. Ja nad selle ajal mingit suurtsukest expositionit ei ole. Ja action on seal ikkagi ka ju nagu teise järguline. Ja see ei ole ka kunagi siuke fookus. Et kuna sul on niikuni mäng, kus sul on võimalik ju tegelikult hästi paljudest nendest situatsioonist läbi hiilida, siis ei saagi olla nagu selline fookus selle peal. Või noh, nagu see loo jutustamise fookus selle ajal. See loo jutustamine on ikkagi ju pigem selle Ellie ja Joeli vaheline. Ja kui sa nagu mänguliselt võtad seda, siis heakene küll seal on nagu need loo jutustamine, nii-öelda need dialoogid ja värgid on gameplay segmentide ajal, aga kõik need segmentid, kus see suurem vestlus ja see suurem nagu tegelaste areng toimub väljaspool katsiine, ongi siis need vaiksed momentid, kus lihtsalt jalutavad mööda seda postapokalüptilist maailma ja ala vaatavad neid kõrdi kaelkirjakud ja värke. Kas sa tahad öelda, et The Last of Us siis on kõige parem mäng, millest toota lineaarset tarbitavat sisu? Ma tahan väita, et see lugu, mis seal on juba mängus piisavalt universaalne, et jõuda kõikide inimesteni.
Okay. Et selle pointi jõuaks kõikide inimestele. Aga äkki see ongi selle mängu võlusest, et see lugu on nagu nii suke... Ma ei saa öelda kasutada sõna lihtne, aga... Aga ta on veits on selles mõttes lihtne. See on siiski nagu suke... Selle baastasand on selline klassikaline zombimäng, et seal kõik need zombid on tegelikult see backdrop ja siis su fookus on inimestele. Sa ei tohi kasutada selle loo kontekstis sõna zombid. Ma olen siis need klikkerid. Siis ma mäletan neid mingid esimesed turundus mingisugused lehti ja siis seal nagu suured pollis, et ei kasutata sõna zombid, need ei ole zombid, need on klikkerid. Aga igatahes klikkerid näevad seal väga head välja. Nagu suht üks ühele. Klikivad hästi. Klikivad väga hästi, jah. Minu mõelest ma arvan, et see sari ka klikib väga hästi. Mm-hmm. See kohal jõuab. Aastal 2023 kuupäev teadmata, aga eks ta kuskil keskel, äkki kevadel. Suvel vaevalt. Suvel vaevalt, jah. Ta on siis kas mingi sinna aprill-mai või siis teine variant on juba oktober või mingi juba sügis. No, see vist ilmselt oleneb sellest, millal Game of Thronesi hooaeg läbi saab. Ma arvan, et nad kuidagi nagu seovad sellega. Mm. Kas keegi teist vaatab uut Game of Thronesi või? Ei! Ei. Ma järjest enam ei saa aru, miks ma saan sellel küsimusele vastata. Ma täna vaatsin Discordis, sa küsisid seal mingi Game of Thronesi kohta ja seal viimase episoodi kohta ja mõtlesin, nagu mis kõrdi timeskip, nagu ma ei mäleta, et seal lõpus oleks olnud midagi. Ja siis ma sain aru, wait, õige, uus Game of Thronesi sari tuli välja vahepeal. See on nagu kõdegi... Kui sa mingi hetk mulle nagu tundus, et et päris põnevalt liigub selles kontekstis, et seal on nagu kõik tegelased on nagu kuidagi nagu inimlikumad või nagu kuidagi suuke, et nagu suhtlad oma vahel, mis selle nagu eelmises selle põhiloomõttes nagu puud oli, et põhimõtteliselt kõik päris sellepärast keegi suhelnud oma vahel. Nagu päris maailma suhted. Jah, aga siis seal kuidagi nagu see viimane hooaeg, nagu vaatan elukaasasega otsa üks ja siis mingi, kas see kõik oleks sünnitavad või? Ja siis kuidagi nagu mingi ma ei tea, sõike siis nüüd oli see aja hüppe, mis ma olen mingi 12 aastat või 14 aastat või jumal teab palju seal nagu toimus ja siis sul on nagu nendest tegelastest nii kui nii suva ja siis nüüd kui sul need tegelased on ka välja vahetatud, siis sul on sellest veel enam suva ja siis kuidagi nagu et jah, et on nagu tore õhk on, draakonid on palju vahepeal näeb laipu keppimist on vähem nagu... Milleks ma seda üldse enam vaatan? Ja. Kõik need head asjad, mis selle House of... Või, tui, Game of Thrones juures olid, siin enam ei ole. House of Thrones. House of Thrones, jah. Pigem House of... Game of Dragons. House of Doors. Mm-hmm. Okay. Enne, et paned uksed kinni. Heakene küll. Selline oli tänane saade. Jätke siis kommentaaridesse soovitusi, mida te tahate näha 400. Saates. Sinna veel aega on, aga siis me suudame juba varakult peale hakuta ja lisaks siis võite kirjutada ka näiteks, mida te arvasite The Last of Us'i seriaali treilerist. Täpselt nii. Kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.